Weh yuh seh yuh a tell Swank seh? Mi sir. Yeah, that work today. Mi inna no ears, mi a tek time come up. No, mek mi video bossy boss pose yuh fuck. Mek it on, man. Mi soon tek yuh up. Mek it on. Thanks, eh? Weh yuh seh? Weh yuh seh yuh waan do, Stanley? Over pan pass? Go which part over pan pass? A down deh yuh a mek yuh house, man? Yeah. Cross all di gully, my boy. Light there. Light there, so we okay. Yeah, dem nah give mi cow pass, I can never just see my eyes cross Pine Gully, go back. Eh? Di cow? Yuh sell cow? No, sir. Man, dem fi raise, man. One cow pass and mek up fi dem and dem raise. Eh? Mi nah sell no cow weh wi a raise cow and send him. Man, yuh waan send him fi eat, yuh know if it did or not. But wi nah go raise anything deh and deh pon him, wi sell and wi want money. Man, see nuff a dem a go along and seh, yo, wi a come fi see. No. So yuh have cow, sir, then? Mi nuh have none right yah, no, but mi have dem. Mi have dem a bush, man. I want dem when wi go down so. Down weh? Mi have piece a land down there, some people do. Which part yuh have piece a land? Down inna Fargis down deh so, man. A weh him a talk, man? Up deh so same way. Weh people dem inna go and give mi place when dem go time dem have a school. Eh? Yeah. And water deh round deh weh dem nah asphalt all piece a new road round. Yeah, whole a round deh so come. Di man when go deh a piece a cow, he come down grind a woodland and go and coach and load up him deep. Yeah. But mi did, he granny cow young and the calf a white. Yeah, man. And some cow. He granny cow? One time mi a seh, I coulda tek half the load off a jeep and mek wi pack up the cow dem and come home. But after what mi a seh, thief a road, the cow dem nah go drive. Dem a go want did a go on like him want show off. Right, yeah. Dem wi kill yuh down deh, nuh do it. Man, around here dem come from. Yeah. Well, some cow weh di thief bear some bad name all around. I get weh dem get weh and gone and over deh. And dem lef, dem give dem, when dem over deh, dem give dem di land title weh dem go along deh, dem nuh trouble dem. And nuh thief dem. Weh Fowl Tony? Well, if mi papi have lef inna di house, so a deh drive mi. Yeah, mek yuh feel. You know? Oh, evening. Oi, wah gwaan, my guy? Which turntable? Tan up one place, man, and stop move, move, man. Weh yuh a move, move so fah, man? Wah, show mi turntable, man. Weh yuh a use mek it? So tek out it, mek mi see dat, man. Tek out it, mek mi see, man. Which big man? So weh yuh a go do wid dat? Pon inna turntable? Weh one deh weh yuh a put pon di awning? So look how much years now yuh tell mi seh mi a go get current. All now mi cyaan get no current from yuh. How mi cyaan get no current out a powerhouse all now? And a years mi deh yah hear dat, yuh know, man. So, come here now, man. Weh yuh mean by yuh nah come back now? Tell mi weh yuh a tell mi, man. Weh yuh a seh? Mi a go down a Wasi and come back. But mi want likkle current from yuh out a powerhouse, a dat mi a try. Weh yuh mean by when yuh switch? Yuh know mi haffi read wid di sound and see weh deh. Yuh haffi read wid this. Weh yuh seh Cuba do? Eh? Eh?